Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum wa jami' ulumihi fid dharain amin. Syahdan, keluar dengan kata yang hidup itu orang yang mati, maka tiada hasil bagi mayit itu janabah dan tiada diulangi mandinya apabila dimasukkan hasyafah ke dalam kubulnya atau duburnya, atau dimasukkannya zakarnya ke dalam farad yang lainnya, karena gugur taklif sebab mati, maka yaitu seperti binatang juga. Nah ini nang jarang kita dengar dan jarang kita temukan. Namun ini bisa terjadi bagi seseorang atau bagi siapapun inya, yaitu di luar daripada perkataan yang hidup, orang yang mati. Nah jadi orang yang mati ini ujasidin, apabila inya janabat atau istilahnya seseorang memasukkan khasyafahnya ke dalam farad, nah lalu inya mati. Ada kala istilahnya yang perempuan, ada kala si laki-laki mati dalam keadaan junub. Junubnya itu karena masuk khasyafah di dalam farad. Nah maka ujasidin mandinya tuh kada diulangi, hanya mandi mati aja. Jadi nang dimandi itu mandi matinya aja, kada mandi junubnya itu, karena junubnya tadi sudah gugur taklifnya karena inya mati tadi. Ini bisa terjadi, bisa terjadi. Jadi mandinya tuh kada dua kali, sekali aja. Sekali itu mandi jenazah, mandi mayat tadi. Adapun junubnya itu jatuh gugur lantaran inya meninggal dunia. Ini bisa terjadi neng ini. Dan ini pernah orang menanyakan lawan ulun, pernah menanyakan dan pernah kejadian. Dan ini jarang. Nah ini pulangan kalau istilahnya si pemandiannya ini kada paham, kada alim, atau kada terdapat masalah nang kayak ini. Nah ya nang dua kali memandiin itu, dua kali mandi. Lagi diulangi, nah keluar dengan kata yang hidup itu orang nang mati, tiada hasil bagi mayit, artinya orang nang mati itu janabat. Jadi orang mati ini kada ada junub lagi nya, sekalipun inya sebelum mati itu junub, sekalipun inya belum mati itu junub. Ada kalanya istilahnya keluar air mani, ada kalanya dengan sebab masuk khasyafah ke dalam kubul farad perempuan itu tadi, baik bini-bininya maupun laki-lakinya. Ketika meninggal dunia mati, maka junubnya itu, janabatnya itu gugur sudah, dan tidak ada taklif, artinya tidak diberati lagi junubnya itu karena sudah meninggal dunia. Nah nang ada kewajibannya itu adalah mandi jenazah mayitnya itu tadi. Dan mandi jenazah mayitnya itu pun itu bukan si mayitnya itu, lawan siapa? Lawan nang hidup. Ketika isinya meninggal dunia, maka kewajiban itu khususnya mandi mayitnya itu tadi, itu beralih kepada orang nang masih hidup, orang nang hidup nang memperlakukan. Nah ini jarang didapat, didengar di dalam pengajian-pengajian atau istilahnya ceramah-ceramah, jarang ini didapat. Kalau ada istilahnya membuka fikih, tapi ini hampir semua fikih ada memuat nang ini, ada memuat nang ini. Cuman di dalam fikih Datuk Kalamba ini sidin lebih detail, lebih rinci, lawan lebih nyaman memahamnya. Insyaallah orang awam pun nang ini paham. Seperti binatang juga sidin, artinya orang meninggal itu nang kayak bangkai, kayak orang, kayak istilahnya kayak hewan itu Pak, dalam arti tidak ada kewajiban, tidak ada sesuatu yang diberati oleh hukum lagi gitu.
Dan hanya saja wajib memandikan mayit sebab mati karena mensucikan dan memuliakan baginya. Nah ini, jadi nang wajib gitu memandii matinya aja. Itu pun karena mensucikan dan memuliakan. Inilah istimewanya orang nang Islam nang ini apabila inya meninggal dunia. Selain daripada disucikan daripada segala hadas, termasuk hadas besar tadi junub dan mati tadi, dan juga dimuliakan dengan dimandikan itu tadi. Nah, menang isinya lain daripada kita agama Islam, entah dimandi atau kada, andai kata dimandikan, cuman tidak syariat yang dibawa oleh Nabi kita yang diakui oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini mulai lagi hidup belajar. Amunnya sudah mati, orang lain yang memberlakukan nang itu manding itu tadi. Lagi hidup seorang menggawi seorang, sudah meninggal kaina orang nang menggawiakan. Cuma nang lebih abdolnya nang itu, nang lebih ihtiyatnya itu nang menggawi nang ini, yaitu adalah kerabat yang terdekat atau orang-orang yang dekat kasih sayangnya. Dan yang lebih sangatnya itu adalah yaitu ahli warisnya. Ini kuitan mati, begulung menangis. Ada orang kawitan mati nih itu dibacakan Yasin sidin sebelum dimandii. Amunya kamarian meninggal isuk mengubur, diberesihi dulu nang dikubur sidin lawan nang didubur sidin. Kalau perlu diudui sidin, dihadapkan ke kiblat. Nah, dibacakan Yasin, ditunggui, dibacakan zikir dan macam-macam tahlil, bacaan-bacaan yang bagus. Dan jangan bepandir dunia di dalam rumah itu, apalagi dihiga sidin. Jangan. Tidak ada kalimat yang paling dibenci, tidak ada kalimat yang paling dimurkai oleh orang yang sudah mati selain pada kalimat memandir dunia. Itu. Ini kan banyak nih keluarga meninggal, apalagi kuitan mengubur isok, imbahnya meninggal sidin, kada diungkap-ungkap, kada diapa-apai, sampai anak muak orang nama ilangi mencium baunya. Enaknya nih dibersihkan kubur sidin daripada najis. Kalau perlu diudui, imbah diudui, diadapakan ke kiblat, ditunggui dengan dibacakan kalimat-kalimat thayyibat nang baik. Nah, nang ini. Nah, terus misalnya amunnya ada anak nang kayak itu memperlakukan kawitannya, salah siapa? Kira-kira salah kawitannya juga, Bang. Kenapa? Inya kawitannya kada malah jadi. Inya kawitannya kada mendidik akan ada kada kawa seorang orang lain mendidik, yaitu disekolahkan atau di pondok atau di apa nah itu. Pada intinya belajar agama tuh ya. Besadih pian sadih, nggih sadih. Amun nang orang nang kada tahu nya kisahnya nang itu asa biasa asa kada apa-apa. Itu asa biasa asa kada apa-apa. Tapi amunnya nang isinya nang orang nang tahu kisahnya, nah pian sadih benar. Yaitu diantaranya tidak ada kalimat sesuatu yang paling dimurkai, yang paling dibenci
orang yang sudah mati adalah kalimat dunia. Jadi di higesidin jangan nang bepandir macam-macam, apalagi masalah dunia. Amunnya bepandir dunia ada akhiratnya kada bapak. Termasuk menunggu kubur. Ini menunggu kubur berpicek HP. Bisa nang kayak kita. Jangan kekanakan di sini dididik nang gitu nih. Ya kok bertiga aja. Supaya nang kayak itu nah jadi pengalaman. Pengalaman ini lebih berharga daripada ilmu. Kama tadi nutudan, sebagaimana ika memperlakukan nang kayak itu juga akan diperlakukan orang lain. Termasuk istilahnya anak lawan kuitan. Boy kan jakanya kawannya menyumpah. Orang yang sudah mati nang ini. Maka sumpah orang yang mati ini kan kabul. Kada ada antaranya hijabnya lagi nya. Allah Ta'ala. Dimandikan. Jadi kada diulangi mandinya. Dan memandikan orang nang mating itu tadi karena memuliakan dan mensucikan daripada najis. Nah, nang paling penting benar mensucikan orang nang sudah meninggal nang ini kubul dan dubulnya. Amunnya nang orang istilahnya murutin aja mandi, awak ini kada najis. Nang dia khawatirkan itu garing menahun di atas tilam, apalagi behira bakami ditilam, behira bakami nang pakai apa nang itu, nang itu sekalipun rasap diisapnya oleh pampres itu tatap bahagian daripada daging awak sidin itu ada nang kana najis. Ada nang kanan aja. Makanan kayak gini nah. Biar banyak bertinggal harta sambil bergayaan bangga. Aku nih kan pusing kepala tahulah banyak banget yang dipikirkan. 40 orang 40 macam yang dipikirkan. Maka kada sama orang dasar jelas yang ini lan gitu kada sama amunnya sama gambar ngarannya gambar gin kada sama ya kalau banyak yang dipikirkan sambil bergayaan kada ada artinya, kada ada manfaat, kada ada gunanya. Harta nang banyak nang itu nang melimpah nang itu. Nah amunnya anak zuriat keturunan kita nang ini ujar orang Arab bahlul, ujar bahasa Jepangnya tuh goblok. Nah itu bahasa sayang. Maka karena kita pasti sudah mencari rasa apa aja semeninggal anak cucu, amun anak cucunya nang alim, amun anak cucunya nang kada alim belum mati gini sudah baca sudah berungkup anak mewaris, belum lagi dipatak sudah anak memikir bagi warisan. Betul. Apalagi nang maharagunya itu tadi tuh nang maharagu, nang penting maharagunya itu tadi, maka pulangan kada sebatas istilahnya nang maharagu yang tadi kada sebatas imbah sidin dibuat ke dalam kubur nang itu, ada lagi nang lebih berharga benar lawan sidin. Wa walidin salihin yad'u lahu, anak
nang senantiasa mendoakan baginya. Nah ini nang sangat berharga benar. Wa walidin salihin yad'u lahu, anak nang mendoakan. Ini yang menjadi anulah bubuan kita aja ning ini nah. Jadi nang membampaat nang itu anak nang mendoakan. Ini orang lain yang disuruh mendoakan. Dayat yang disuruh mendoakannya Allah. Mati misalnya abahnya si, jangan abah ulun gue. Ini umpama aja, umpama abahnya si Rahim mati misalnya ya gitu pas guru aja. Mati abahnya Rahim, jangan guru aja. Maka nang hadis Nabi itu kan wa walidin salihin jadi olahu, anak nang kadising ampihan mendoakan. Ini si Dayat nang mendoakan. Mau undang si Rahim ya Allah, maka menyembelih sapi nang mendoakan. Nah ini nang saben malam Rabu tuh nang kanak-kanak. Nang saban malam Rabu tuh kan begilir nih, minggu ini siapa nang membaca yasinnya, minggu ini siapa nang membaca tahlilnya, minggu ini siapa nang membaca doa arwahnya, minggu dudi siapa nang membaca maulidnya. Kan begilir tuh supaya ikan bisa, supaya ikan bisa imbah sembahyang atau nang istilahnya nang wayah seminggu sekali, sebulan sekali, atau setahun sekali haul. Jadi seorang dulu mendoakan hanya mau undang tuan guru, hanya mau undang kiai, hanya mau undang ulama. Seorang dahulu mau undang kiai, mau undang tuan guru, mau undang ulama, orang lain nang itu mengambil berkahnya aja nang ianya seorang. Nah ya kan kusuruh begilir nih malam Rabu, siapa nang membaca maulidnya, karena siapa nang membaca doanya, siapa nang membaca tahlilnya, siapa nang membaca doa arwahnya. Itu begilir supaya bisa. Harap lagi apalagi anak. Makanya wa walidin salihin jadilahu, anak. Bahkan namunnya isinya dihalus-halusi, kadinya anak nang berduang itu dasar sidin saurang. Sidin saurang. Mun dihalus-halusi kadinya nang anak pun sidin saurang. Nah nang ini nang berharga benar. Ini nang berharga benar. Makanya ini kan amunnya kada dididikannya, amunnya kada ada pelajarannya, amunnya kada ada nang membimbing, kada ada nang isin jurang banjar mauruk, kada ada harapan. Kada harapan. Kalau pernah termasuk nang ujar Nabi, maning qata'a du'aan lil walidaini in qata'a rizquhu. Barang siapa putus doa untuk kedua orang tuanya, maka putuslah rezekinya. Puji orang kita Banjar ya nang hidup sungsal. Itu. Nah termasuk memandi kuitan yang itu tadi, itulah termasuk memuliakan sidin. Memuliakan sidin. Amun orang nang memandiinya, nang beberapa tahun yang lalu, makanya julun masing-masing aja belajar kitabnya, belajar praktiknya, belajar kitabnya, belajar praktiknya.
kitabnya Babul Janazah, praktiknya pulangan. Itu termasuk memuliakan kawitan. Tidak ada pangkat derajat yang tinggi di dunia ini dicapai oleh seseorang, hatta Nabi dan Rasul, selain dari pangkat derajat yang diperoleh melalui memuliakan kawitan. Di antaranya itu adalah memandi sidin. Memandi sidin. Karena ada artinya tangis nang sampai ke langit itu menggerung. Nang ianya adalah memuliakan tadi dengan doa, dengan perilaku perbuatan. Padahal di kelas 4 ini ada pelajarannya itu cuma kada kayak nang Disabil Mu'tadin ini lengkapnya, detailnya kada kayak nang di Kaanuan Deto Kalampayan yang ini. Maka nang Deto Kalampayan yang ini mirip sama nang kaya pa Nabi menggawi nang kaya itu jua sidin mempraktikkan lawan membuat aturannya nang itu, membuat aturan mandinya. Dan tiada wajib had sebab mawapa mayit perempuan, dan tiada wajib mahar seperti tiada wajib diat sebab memotong tangan. Nah inilah ini jarang, nah ini cuma bisa terjadi. Seorang laki-laki mawapok bininya lalu meninggal, nah makanya kada wajib mandi wajibnya tadi, kada wajib karena sebab matinya tadi. Lagi dan tiada wajib hak, artinya hukum sebab mawapa menjima mayit perempuan gitu. Dan tiada wajib mahar seperti ini, bandingannya aja ini, tiada wajib diat sebab memotong tangan, tetapi binasa dengan dia ibadah, dan wajib dengan dia kifarat, dan pada puasa dan haji. Dan seperti dipertambatkan wajib mandi itu dengan memasukkan khasyafah, dipertambatkan pula dengan dia wajib hak, itu hukumlah batasan, dan wajib mahar dan iddah, dan hasil tahallul dan ihram. Raibah dan yang lain daripada itu. Nah ini bisa terjadi yang itu tadi. Ada kalanya perempuan, ada kalanya laki-laki, dengan sebab jima wapo meninggal dunia, atau sudah wapo atau sudah meninggal lalu diwapo dijima. Dan kada wajib si nang mati nang itu nang kada wajib napa mandi junub. Itu ada posisi nang hidup. Nah itu tadi hukum taklif berlaku mandi janabat. Jadi bisa disambil keringkasan kan inilah nang hidup inya mandi junub, nang mati mandi jenazah. Itu diambil kesimpulan daripada segala hukum yang tinggal dan keluar dengan kata yang wadih, itu khunsa muskil, maka tiada wajib atasnya mandi dengan sebab memasukkan khasyafahnya ke dalam kubul atau dubur seseorang, atau sebab dimasukkannya khasyafah orang lain kepada kubulnya, karena ada diihtimalkan lebihnya, melainkan apabila berhimpun keduanya, seperti bahwasanya
memasukkan seseorang laki-laki akan rasapannya ke dalam parotnya. Nah ini khunsa nang ini orang yang mempunyai dua jenis kelamin, itu namanya khunsa. Dan di dunia ada nang ini, Allah ciptakan itu, ada. Dan apabila istilahnya dimasukkannya ke dalam kubur, nah sekalipun istilahnya nang di badannya seorang, makanya wajib mandi janabat. Dan melainkan apabila perempuan keduanya seperti bahwasanya memasukkan seorang laki-laki ke dalam parotnya dan memasukkan ia siapanya ke dalam parot perempuan atau ke dalam dubur laki-laki, maka hasil janabat khunsa muskil ini yaitu tadi orang yang mempunyai jenis kelamin dua. Nah, itu dengan yakin karena bahwasanya ia jima akan seorang lagi dijima orang akan dia. Nah situ gini dulu lah, lawas kita kada membaca kitab nang sebutingnya nih, kita membaca masa lawas kada membaca. Nah jadi keringkasannya nang kita baca hari ini, seseorang sebelum meninggal dunia inya junub, ada kalanya lantaran keluar air mani kadada apa-apa, ada kalanya lantaran karena bertemu dua khitan dan tidak keluar air mani lalu meninggal, maka nang meninggal itu tadi kada wajib mandi junub dan inya wajib dimandikan jenazah. Dan nang hidup tadi inya wajib mandi janabat sekalipun kada keluar air mani. Tuh nang kita ambil keringkasannya nang ini. Dan orang yang menjima orang yang sudah mati, naiknya juga wajib mandi janabat sekalipun kada keluar air mani. Adapun si nang sudah matinya tadi, naiknya kada wajib mandi janabat karena bertemu dua khitan, dan inya wajibnya mandi jenazah, dimandikan. Itu. Nah nang sebutingnya lagi lah keringkasannya, memandikan jenazah itu tadi, satu karena memuliakan, yang kedua karena mensucikan. Nang disucikan adalah kubul dan dubul. Itu kaina bicaranya masalah babul janais, bab masalah jenazah, cara memandikan dan cara membersihkan najis itu tadi. Seperti apa cara membersihkan najis yang ada di kubur dan di dubur nang orang sudah meninggal itu tadi? Di antaranya haram hukumnya bila kada belapik tangan. Kada belapik tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyil 'azim. Man aznaba wa huwa yadhaku dakhala an-nara wa huwa yabki. Rawahu Abu Nuaim. Nah inilah, ini kita bisa kada sadar hidup nih, bisa kada sadar, dan banyak juga nang kada tahu nang ini.
sehingga dianggap biasa, bahkan kada apa-apa padahal luar biasa kainanya. Man aznaba wa huwa yadhaku, barang siapa menggawi dosa, barang siapa menggawi dosa. Aznaba itu menggawi, ada yang membedakan man aznaba itu tagawi dosa. Tagawi bukan menggawi. Kalau nya menggawi kan sengaja, kalau tagawi kada sengaja, mau ditagawi. Wa huwa yadhaku, dan inya tertawa. Apalagi menggawi dosa itu sambil tertawa mengelangkang. Nah kainan apa? Dakhalan nara wa huwa yabki, niscaya ia masuk neraka hal keadaan menangis. Napa yola misalnya napa yo nang dosa digawi lalu tertawa sampai misalnya waktu zuhur atau maghrib isya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sudah kada sembahyang kalangkangan ketawa. Ini bahaya kan? Bahaya nih kan? Kalau pindah tertawa langsung mati, masuk neraka langsung menangis. Hati. Sampai sudah waktu adzan, sampai sudah waktu sembahyang, di hati kada hendak menggawi, di hati kada hendak menggawi, sedangkan menunda-nunda aja gin, sedangkan istilahnya kulir aja gin, asa kulir asa berat menggawi kepala lan hati. Itu ada ipik. Kenapa ipiknya? Ada kalau Nabi Sidin waktu Isra Mi'raj, Nabi waktu Isra Mi'raj ada melihat sekelompok daripada kaum manusia yang ini, masing-masing ada nang halus, ada nang ganal batuknya. Jadi dihangkopakan ke kepala, bergantian mengangkopakan ke kepala. Setiap kali pacah kepala nang itu bebulik asal dipukul pulangan. Itu napa? Ipik lagi di dunia sumbahyang kulir. Padahal sumbahyang cuma kulir, berat, bodi kayak terpaksa. Cakap kada sidin datang kada nak budun itu. Cakapnya kada sidin menggerak kada nak budu. Nah digerak sedikit bahasa berabah padangan baca Yahya Qayyum la ilaha illa anta Yahya Qayyum la ilaha anta berabahnya. Cakapnya kada sidin. Nah itu ada ipik kada gampangan kemana. Apalagi nang ini tadi kadadaan menggawi, kelangkangan tertawa. Bisa juga sebutingnya apa ya? Bulan puasa. Untung kadadaan yang ini nahan. Sudah nih orang buka dah lulus dah ya. Menggawi dosa kelangkangan tertawa, mulai isnyor besatruk besusu. Makanya aku sambil bergayangin lah, aku kan macam-macam gitu, awak kada tapi nyaman. Bulan puasa oma nangaran pesta, nangaran pesta, tapi kakak-kakak ini kedodoinya kami, kakak-kakak di sininya takutan, di hadapan takutan ya kalah. Nah itu nah macam-macam pokoknya menggawi dosa sambil tertawa dan
tertawa. Makanya karena masuk neraka dalam keadaan menangis. Nang dikhawatirkan itu ketika menggawi dosanya itu lalu meninggal. Kada sawat bertaubat, amunnya nang sampat bertaubat kada bapak. Nang kayak bulan puasa. Lalu dikodo imbah bulan puasa meninggal dunia masih untung. Ini nang kada sampat mengkodo. Sembahyang banyak lagi nang lain-lain lah dosa, pokoknya menggawi dosa sambil tertawaan. Ada dosa yang paling besar benar dan dosanya kona benar, berat benar timbangan dosanya, tapi digawi sangat ringan, bahkan nyaman benar menggawi. Dosa apa? Dosa menggibah, mengupat orang lain. Ujar bahasa orang apa ini? Menggosip. Kan nyaman benar nih. Imbah menggosip, kelangkangan tertawa. Menyembati kawan. Ia menggosip jangan itu. Hati-hati. Pada sekolah menuntut ilmu, tapi dosanya luar biasa. Ada nang bertetangga malam, pos-pos berabah berarti harap menggosip kawan. Nang digosip beliuran mengaruh guring. Amunya inya niat guring sahjaku guring untuk menenangkan pikiran dan mensehatkan awak, asan beribadah dan menggawi nang baik-baik berpahalanya guring. Amunnya dipandir setengah malaman, was-was berduduk berabah sampai mengantuk mata ya masih aja lagi menggusip. Ini bahaya neng ini. Tertawaan memandir. Ini dosanya berat benar, tapi gawiannya ringan benar, nyaman benar. Hati-hati. Orang memandir kawan itu nang kira-kira inya bahagia mendengar, atau memandir orang lain nang kira-kira bahagia orang lain itu mendengar. Amunnya memandir kawan, memandir orang lain, sedih inya mendengar, bahkan sakit hati. Apalagi nya mendapat supan ganal. Biasanya neng ini bebinian dia serama ya Allah. Bisa malam harus ngampihan bandir. Aku kuliah benar ya. Hendak aku masuk kok pina. Kenapa masuk dia serama bebinian? Ini kan jelas aku adalah mandi jikin aku bihir apa kami kada bisa masuk jalan rumah nang itu. Saking aku isinya manunya lawan pondokan bebinian. Apalagi misalnya masuki malam-malam nang itu. Aku mendengar aja nang tengah malam itu menjinguk aja aku kada kuring dah anak ini nah apa dipandirakan. Itu kan sepele, tapi hati-hati jangan sampai gosip memandir kawan. Nang kita syahid di sini, barang siapa menggawi dosa, wa huwa yadhaku dan inya tertawa, sanang gembira, kurihingan, kelangkangan tertawa, padahal digawi dosa. Apa dosanya? Menggosip. Itu kan bahwa dakhalan nara yabki dan inya masuk neraka dalam keadaan menangis, bahlulung.
Nang paling nyaman nang itu buntong batu hai. Jangan tapi bakawan, jangan tapi duduk betatai. Apabila duduk betatai ya sudah, apalagi sebentar berdua anak jam 2 guring itu kan ada mengantuk-ngantuk, tapi sudah nang membaca dalail bari muarbana sudah berwirid unggut. Ini nah anak himpal jadi jatuh sidin. Bari muarbana sudah berwirid unggut baca yasin, sudah menyambati kawan, sudah mandir kawan, menciling mata. Ini kiasan aja pondokan, nang lain juga nang lain. Ini kiasan aja pondokan. Amunnya dipandirakan layak pula sudah memandir jiran, sudah memandir tetangga, sudah memandir orang lain. Kada singkantukan mata menciling mata. Tapi pun sudah membaca yasin, hanyar yasin, belum separuh sudah hendak kijim tapi jalak mata. Baca salawat kan, baca maulidan kan, itu amunnya pandir lain. Ada yang ini kisah pondokan aja kita. Kisah pondokan. Janganlah banyak dosa nang ini. Sembahyang kada tatawaan, puasa kada tatawaan, membuka aurat kelangkangan tetawa, bubuhan nang benyanyi-nyanyi nang itu nah. Apalagi sudah jelas-jelas la yadkhulul jannata may yataghanna, kada masuk surga orang yang menjadi penyanyi nang itu. Apalagi bulangan ditambah mengalangkang tertawa. Ini sarik bener nih, aku kada tahu lah. Ada aku ini kan memadahi pondokan, kada memadahi buan artis. Bu gini haratan jadi ini nih. Haratannya pian. Benyanyi, aku mendengar aja sampai aku di situ mendengar benyanyi. Bulan, di mana kau kini? Aku mendengar. Alam sedih bermuram. Bulan, bintang pun merindukan. Aku mendengar cakap nang menyair kan. Nah nang itu nah termasuk dosa juga nang itu. Amunnya tertawa karena masuk nerakanya apa? Menangis. Pian pengguru aja aku mencontohkan aja. Adalah aku menyanyi di atas panggung kada ada lah. Maka harap yuk penyanyi ya. Suaranya bagus yuk. Jangan lah termasuk benyanyi-nyanyi itu nah. Apalagi sampai tertawa. Man arada ayya'lama ma lahu 'indallah falyanzur ma lillahi 'indahu. Barang siapa menghendaki bahwasanya mengetahui malahu sesuatu yang ada baginya di sisi Allah, fal yanzur ma lillahi indahu, maka hendaklah ia memandang sesuatu bagi Allah yang di sisinya.
Kalau kita hendak tahu apa yang kita miliki di sisi Allah, maka tilik apa yang kita gawi lawan Allah Ta'ala. Kalau kita hendak tahu apa yang kita miliki di sisi Allah Ta'ala, maka hendaklah tilik apa yang ada yang kita gawi di sisi Allah Ta'ala. Nah, itu artinya gawian kita neng ini napa-napa amunnya isinya banyak kebaikannya, nah itulah karena yang ada kita di sisi Allah Ta'ala. Kebaikan yang inilah bukan istilahnya nang kayak sembahyang puasa, banyak kebaikan-kebaikan, termasuk napa nang kita belajar itu al-khuluqul hasanah, itu termasuk kebaikan. Perilaku akhlak nang baik itu adalah sesuatu kebaikan. Nah situ judulnya yang kita baca, nang keringkasannya ini dijaga, nang ini kadang-kadang kita kada sadar nih, kita jangan mengkoreksi orang lain, kita seorang aja dalam sehari semalam ini apa nang kita gawi, adakah dosa nang kita gawi itu kita sambil tertawa menggawinya? Amunya ada, ancap bertaubat, astagfirullah, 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 jangan lagi, astagfirullah, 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 jangan lagi. Itu nah itu nang kita